Manipod iti Salmo 112, basaan tayo. Agyaman kayo iti Apo, agsipod ta iso ket na imbag, agnanayon tinapudno nga ayat na. Kuna nga ro dagiti Israelita, agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Luktan nyo ti ruangan ti kinalintag, ta sumrekak nga agyaman iti Apo. Dahito'y ti ruangan ti Apo, dagiti lang nalintag ti makastrek. Agyaman na ken ka o Apo, ta impangagnak, ket sika tinangisalakan kanyak. Ti bato ng baleng dagiti patpatakder, nagbalin akang runaan apasuli. Aramid daytoy ti Apo, anyan ang nakaskasdaaw iti matang tayo. Dahito'y ti aldaw nga naramid ti Apo, agragsak ka nagrambak tayo. O Apo, isalakan na kami, dawaten mi ken ka iti pagbalaygan na kami. Nagasat yung may tinagan ti Apo, bendisyonan na kayo manipod iti balay na. Ti Apo isot Diyos, ket inikan na tay iti silaw. Agigam kayo kadagiti sangsanga, ket aglibot kayo amapan iti altar. Sika ti Diyos ko ket agyamanaken ka, ipaduyak ko ti kinatanok mo. Agyaman kay iti Apo, agsipod ta iso ket na imbag, agnanayon tinapudno nga ayat na. Naragsakan nga agdaya Diyos ti gloria kren ayat usumikas man sabsabong sang wala mapagukran ulet ti basul wag nitam yadayo panagtwadwa si kagupayan iragsak item silawit ibiyag. Amin dagiti pinarswam umay itasang wanam amang inay-dayaw ken ka iyawan patin ka na. Talon pakirtan na pantay na lang tuamul mula. Tumat kaya maghankanta ken kagdaydayaw da. Sika na sinayat, bendisyon mo't nawadwad. Unkat naragsak habyak, ubukot kinaimbag. Amin nga agyak kenayat, o Diyos isudat kukom. Agayat isurunakam, taisut pagayatam. Akay-kay sa tayo amin, mangitanok dayaw na. Naman ngayat na, kadatay mamakaysa. Agkanta tayo akanayon, si manmigi ken basul. Tinaragsak a musika, maligid biyak iten na. Madaydayaw itinagan mo, o Apo, iti daytoy nga agsapa. Agyaman kami, ti adu nga parabor nga imburay mo kada kami, iti napalabas nga Domingo.
Dalusam Apo ti puso ken panunot mi, tapno maikari kami nga agdayaw ken ka. Pakawanam kad Apo dagiti nagbasulan mi, dagiti naglabsingan ken nagkurangan mi. Iti panunot ti sarita ken arami. Sa lukuban na kami kuma ti Espiritu Santo, iso nga mangipaay ti kapya ken panagpakumbaba, tano mairanod kami nga makibagi ti nasantuan nga komunyon, kastamet ti panangamiris mi ti mensahe ti biag, nagbali nga kalasag mi ti amin a tiyempo. Apo, agyaman kami ti biag ti tunggal may sakata kami, agyaman kami kadagiti ragsak, liwliwaken balay ki, itikired ken sirmata, nga isot pakaragpatan mi akas anak mo. Tarabayan na kam kumaapo, ita ken ti amin nga oras, iti panagdaydayaw mi, iti nasamit nga panganagan mo, o Apo Jesus. Amen. Jesus, oh Jesus, Langem dawat mi. Jesus, oh Jesus, Langem dawat mi. Good morning! Madayaw ti Apo ti presensya ti magtugal may sa kadatoyta. Praise God for the presence of each one of us. Kakabsat, anya kaditi ramrambakan tayo ti daytoy nga aldaw. What are we celebrating today? Sige nga. Daytoy a Domingo katiso ti Domingo Ramos. Or Linggo ng Palaspas, Palm Sunday. Rambakan tayo, lagipon tayo dayjay aldaw simrek ni Jesus iti syudad Jerusalem as ibabaligi. We celebrate the day when Jesus entered the city of Jerusalem victoriously. Kahit yung mga bata kanina, nirequest ko na doon sila sa likod at kasama ng mga ibang mga may dalang palaspas upang sila yung symbolically papasok na kaya lang nalimutan nilang isigaw na malakas yung Hosanna. We usually shout Hosannas on Palm Sunday. Sinisigaw natin ang Hosanna katuwing Linggo ng Palaspas. This is a day of celebration. Domingo kanaldaw ti panagrambak. We celebrate into no Huwebes Santo aging gay ti Sabado Gloria haan nga celebration dayjay. It's a commemoration. Sa Huwebes Santo hanggang sa Black Saturday, hindi po celebration yun. Pag-alaala yun. Pananglagip. We don't celebrate in deference to the passion, the suffering, the death, and the burial of Jesus. We don't use the word celebrate. Instead, we use the word commemorate. Lagipon tayo. Though, mabalin mo't kumangarapan ng rambak, mabalin kumamat ti sao nga
panagramba kuno celebrate. At nalpas na ro din nga mas appropriate for the season to use the word commemorate. Thank you. Sige po. At dadagiti bisita tayo, one of first timers, iti dahito panagdadayaw tayo ita. Umuna, kablawan tayo manikabsat nga Merlita Porton, manipod iti Muñoz. Merlita? Ayan. Welcome to Nax United Methodist Church. Wow. Kanti, dagiti pamilya ti Santos, adada dyan likod. Pwede po bang tumayo kayo? The Mary Christian, mata ka ni Abraham. Pwede po bang pumunta po ka dito sa harap? Mabalik ka din kung may kayo dito isang wana, tapos may kararaganda kayo. Kapatid na Merlita dito sa harap. Ayan. Taga ano kayo na? Saan po kayo? Okay. Sige. Can we just extend our hands toward our visitors and first-timers? Ipanalangin natin sila. Let's pray. Maraming salamat, Panginoon, sa oras na pinagkaloob mo sa amin upang sa ganon ay makapagsama-sama kami sa pagsamba sa iyo sa oras na ito at sa linggong ito, dito sa inyong banal na tahanan. Lord, dalangin namin na ipagkaloob mo ang iyong pagpapala ngayon sa mga kapatid namin na ngayon lang namin nakasama. Nandito sila sa aming harapan, pagpalain sila, nawa maramdaman nila ang iyong dakilang presensya at ang pagmamahal ng kongregasyong ito sa kanila. Mariknada ko mawapo iti ayat mo ken ayat da ito'y kongregasyon kadakwada. Sanda ko mga marikna iti marikna asab sa malida, no di kiti may sada kan kabilang da iti pamilya. Ikka na kami wapo iti puso, anaayat, amang sarabo kadakwada, mang welcome kadakwada. Kasta mo to Diyos, dawatan mi, nga iti panakipagdaydayo da kada kami ita, ti kuma mensahe ti saom. Agtuloy ang may mula kay iti puso da. May your words, Lord, may your message be planted in their hearts. Thank you, dear God, for bringing this, our family members. They're no longer friends, but they, from now on, are members of our family. Thank you for bringing them to us and to this church. In your name, O Christ, Amen and Amen. Pwede po bang humarap kayo sa kanila? Hello! Palakpakan naman natin sila. Welcome po sa Nax United Methodist Church. Amen, amen. May kadwa kakabsat, at to'y dagiti Lenten schedules tayo, dahito iti umuna nga aldaw iti semana, one semana, Holy Week. This is the first day of the Holy Week. Ti Holy Week kat mangrugay iti Domingo Ramos, agpatingga iti Sabado Gloria. Okay.
So, Palm Sunday, itatangal daw daytoy. Into April 6, Huwebes Santo, Monday, Thursday, ti service tayo ket mangrugit alas 5 iti malam. 5 p.m. po ang ating service and the commemoration of the Last Supper. Alas 5 iti malam daytoy, inton April 6. April 7, iti alas 12 iti ngatal daw, agingga iti alas 3 iti malam, iso ti Joint Northwest Metro Manila District Good Friday Service at PCU. May kwan tayo, may poster tayo dito sa Good Friday. Ayan. Jesus, keep me near the cross. 2023 Joint Good Friday Service of the Northwest Metro Manila District. A service on the 7 last words of Jesus on the cross. Pakaangayan na, the Philippine Christian University, 7th floor conference hall. Huwag po kayong mag-alala, kahit na nasa 7th floor yan, may elevator po tayo. Hindi ko na po kakayaning akyatin yan kapag hagdan. Hihingalin na ako. Meron po tayong elevator. At ako po ang napiling speaker ng buong distrito. 7 sermons ang ibibigay ko sa araw na yan. Kaya ginawang mula alas 12 hanggang alas 3 ng hapon. From 12 to 3. At apito a sermon ti isermon ko ti day tangal daw. Sabi ko nga, aba, bumabawi yata ang distrito sa akin. Dati-rati ang pinagsesermon mga obispo eh. Sabi ko, hindi naman ako obispo ah. Obis nga lang ako. Hindi po ako obispo, kaya lang obis na po ako. Sana lumiit na to para hindi na ako obis. Baka sakaling di na ako piliin. So, ulitek, Monday, Thursday, Huwebes Santo, alas 5 po ng hapon hanggang alas 7 ng gabi tayo dito sa church para sa commemoration of the Last Supper. Sa Biyernes Santo, 12 noon hanggang alas 3, doon po tayo sa PCU as service on the 7 last words. Ang nakalista pa lang po sa distrito na dadalo mula dito ay 50. From NACS, kasama na daw yung choir doon. Huwag naman pong 50 lang. Sana kung kaya natin na 100 o mas marami pa mula dito sa NACS, mas maganda. Lalo pat taga rito ang preacher. Mas marami sana tayo. And then, on Sunday, Resurrection Sunday, Easter Sunday, ano ang gagawin natin doon? It's a joint worship service and it will be at 9:30. Next Sunday po sa ating Easter Sunday service, 9:30 po tayo. Medyo mas late tayo doon kasi joint service ito. And then, it will be followed by, syempre, yung Sunday school. Madi-divide po tayo sa Sunday school natin. Wala muna yung Ilocano Sunday School. Yung mga kalalakihan, sasama sa mga kalalakihan. Yung mga kababaihan, sasama sa mga kababaihan. Yung mga bata at mga kabataan, separate din po. So let us support our Sunday school. Mother, Jack Mailasin.
dumating po yung aming kamag-anak, kaibigan. Andito po siya sa harap. Hinahanap ka sa... Ba't nandito ka? Hahanapin ka sa akin ng pastor mo. Sige po. Meron pa po ba tayong ibang bisita dito? Kung wala na, abangan po natin yung ating UKG. Bakit? This April, our UKG will be a series, a devotional series on the Gospel of John. So, it's baka abutan natin 2 bulan. 2 buwan na ang message ay magagaling sa Gospel of John. From John chapter 1 hanggang John chapter 21. So, pagkatapos nating, pag na-kumpleto natin yon, kabisado na natin ang message ng Gospel of John. So, let us watch for it. And look forward to listening to the Word of God every Monday to Friday, actually hanggang Saturday eh. Kaya lang, di Sabado, para kada tayo ngay Ilocano dayjay, na imbaga damag, Gospel of John matlaeng ti usarek iti dayjay katunggal Sabado. So, umagang kay ganda, Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m., na imbag adamag tunggal Sabado, alas 6 tirabii. A devotional series on the Gospel of John. Let us be excited for it. Kasi kaming mga pastor, diakonisa nyo ay excited na kami. Actually, nasimulan na namin mag-record para sa first week of that sermon series or devotional series on the Gospel of John. Happy birthday! Barang nawantag birthday ng Biyernes Santo. Sino na kitag birthday ti daytoy alawas? Marcos Edferon Casuco, Louis Olarte, Sandra Viel Atong, Avic Isaya Sarita, Antoinette Cruz, Sherwin Valenzuela, Azriel Clarion, Enrique De Leon, Lydia Francisco, Abraham Ancheta, Presi Ancheta, Valera Santos, Ben Katibayan, Alec Bambi, Dr. Evangeline C. Chanco, at mayroon pa po bang ibang nagdiriwang ng kalang birthday dito? Ada kadipay sa balang birthday ti daytoy nga lawas? Meron, tinuturo nila, oh. Punta ka dito sa harap, iho. At ang may pag-pray ka namin. Ayan. Paki-submit po yung pangalan niya later kay Ate Marlene upang sa ganun ay sa sunod na taon maisama na yung pangalan niya sa listahan natin. Okay. Ayan pa. Sino po sa inyo nagpa-birthday? Sige. At nakalipay? Asan si Ali? Tulog. Si Ali, nag-birthday at binyagan kahapon. Sige. Monique, can we just extend our hands this time toward our birthday celebrators? Let us pray for them as well.
sa bagong buhay at bagong taon na inyong ipinagkaloob at ipagkakaloob sa mga anak mong ito, O Diyos, sa pagdiriwang ng kalakarawan, maraming salamat po. Dalangin ko na sa kanilang pagdiriwang, O Diyos, ipagkaloob mo ang kanilang mga kahilingan. Dalangin kong inyo silang basbasan, pagpalain, ipagkaloob ang siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Ingatan sila, pagalingin sa mga sakit na nararamdaman. Maging pagpapala nawa ang simbahang ito para sa kanila. Ganon din ang gawin mo, Panginoon, sa mga nagdiriwang na nasa kanilang mga tahanan. Ipaay mo po taglap na po sana na parabor kadi kadakwada. Si kakaditi mariknada, akanayo na kadwada. Di mo kadi nabaybayan, O Diyos. Italagmi idakan ka. Muli, Panginoon, tinatalaga namin ang mga birthday celebrants na to sa iyo at sa iyong luklukan. Sa ngalan mo, Kristo, Amen. Amen. Let's sing a birthday song for them. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Intay nga ron ng gandi pa nakaibasa tinasantuan at surat. Basaan tayo ti kasantuan nga surat manipod iti daan nga tulag. Iti libro ti Isayas may ka-50 nga kapitulo, versikulo may kaupat ingana iti siyang. Kasto iti kunana. Iti panagtulnog ti adipen ni Yahweh. Insurunak ni Apo Diyos iti sawak tapno mapapigsak tinabannog. Binigat a paggagarenak adongeg iti isuro na kanyak. Indi kanak ti Apo iti panakaawat ket jak agsukir wenno simina kenkwana. Kadagiti mang saplit kanyak intayak ti bukod ko. Binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparuten da dagiti barbas ko ket tupraan da ti rupak. Ngamjak maan-ano iti panang pabainda kanyak. Tatultulungan nak ti Apo a Dios. Pinapuskol ko ti rupak tapno makaibturak. Amok asaan nakto ang mabaibabain. Agsipod taasidag ti Dios kanyak. Ket ipaduyak-yak nanto nga awan ti basol ko. Siya sino ti makaitured amang idarong kanyak. No adda, dumatag kami ti pangukuman ket yuli na ti darum na. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyak. Siya sino nga rod ti makapanagnak nga nagbasolak. Daytoy ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ti Ebanghelyo ti Apo manipod iti panurat
ni San Mateo. Idi asidegdan iti Jerusalem, ket nakadanon dan iti Betfageng iti bantay tulibo, pinauna ni Jesus ti duha kaligiti adalan. Imbilin na kadakwada, in kayo iti masunga da baryo, ket makita yun to adagos ti maysa as igagalot nga asno, ken ti urbon na. Warwaran niyo ket iyagyo ida kanya. No dagsalsod daytoy ti ibagayo, masapol ida ti Apo, ket ipalubos nanto adagos nga alain nyo ida. Naarami daytoy tapno matungpal ti kinuna ti profeta. Ipakamuyo iti syudad ti Sion, umayan ti arin, napakumbabakan si sasakay ti asno, wen iti urbon ti asno. Napangaro dagiti adalan ket tinungpal dati naibilin kadakwada, insang padda ti asno ken ti urbon na, inyapapda dagiti kagayda kay iti asno ket simakay ni Jesus. Inyaplag dagiti duat at tao dagiti kagayda iti kalsada. Inyaplag dagiti aduat at tao dagiti kagayda iti kalsada. Nagsepakmet dagiti daduma kadagiti sangsanga iti kaykayo ket inyaplag da iti dalan. Manaydayaw ti anak ni David impukpukaw da. Amagmagna iti sangwanan ni Jesus ken dagiti sumursurot ken kuana. Benisyonan ko mati Dios ti umay tinagan ti Apo, madaydayaw ko mati Dios. Di simrak ni Jesus Jerusalem, nariribok dagiti amin at tao iti syudad. Siya sino daytoy, sino lusod da. Daytoy ni Jesus a profeta at taga Nazareth, ijay Galilea, insungbat dagiti tattao. Kakabsat, ti ebanghelyo ti Apo. Lupa'y napak ng nagmalina na panglaw. Lupa'y Apo nagmalina dipen. Luman pa'y Diyos nagmalin may sa atao. Imay tapno sa lakan na tayo. Amen.
the glad hosannas, the little children sung. The sun grew dark in mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. Once again the scene was changed, new earth it seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates were open wide, and all who would might enter, and no one was denied. He opened the stars by night, or shine to light by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass Jerusalem, sing for the light is born. Hosanna in the highest, Hosanna forevermore. Hosanna in the highest, Hosanna forevermore. Hosanna forevermore. Wow, thank you then. Sana sinabi mong matutuloy kang kumanta niyan. Sinamahan sana kita. That is actually an appropriate song for Palm Sunday. Nag-second voice sana ako dyan eh. Sabi namin din kay Jimmy last Sunday, sana makanta yung The Holy City. Yun nga, kinanta ni Den ngayon. Jerusalem. Oh, kaya ko rin yun. Grabe ang boses na yun. Good morning!
Pasensya na sa mga nandito sa altar. Iiwanan ko kayo ulit. Jesus enters the city of Jerusalem triumphantly. Ti si babaligi nga isasrek ni Jesus iti syudad ti Jerusalem. Now, let me talk with you with just some few meditations or reflection on the gospel narrative, on how Jesus victoriously entered the city of Jerusalem. Ti leksyon tayo, iti dayto yung aldaw, kat manipod ti Banghelyo kasi surat ni San Mateo. Mark has his own version of the story. Luke also has his own version of the story. And so is John. Dito sa Ebanghelyo ayon kay Marcos, yung entry to Jerusalem happened on the last days of Jesus. Pero sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, at the very start of the ministry of Jesus, Jesus has already entered the city of Jerusalem. Ngayon, tatanungin niyo ko, bakit ganun, Pastor? Para magkaiba. Di ba isang ebanghelyo lang, pareho dapat yan. Pwede ko pong i-discuss yan sa inyo, pero hindi sa sermon. Pwede kong i-discuss yan sa inyo using or during Sunday school. Mahaba-habang discussion po yan. Pero mahalaga, they tell of one big story, one big event, and that is the triumphant entry of Jesus into the city of Jerusalem. Siputan tayo, umuna. Iding adada iti Bethphage, Bethphage, or Bethpage. Jesus ordered his disciples to first enter the city and ask for a colt. Nung malapit na sila sa siyudad ng Jerusalem, inutusan ni Jesus yung kanyang mga alagad na pumasok muna doon at dalhin sa kanya yung isang bisirong asno. Hindi po yung mother donkey. Hindi. Urbon iti asno. Datay awampay pulos iti nakasakay, yung hindi pa nasasakyan. Jesus enters into the city of Jerusalem using a lowly colt. Simrak isuna iti syudad Jerusalem at nagluganan na nagsakyan nakit maysa nga urbon iti asno. Ngam sakbay dayjay kitaan tayo. No warwaran yon ton dayjay asno. Ket sitain na kayo dayjay kinkuka ibagayo kasapulan daytoy iti Apo. The Lord needs it. Napangaro dagiti adalan. The disciples went into the city and adangag paiso asno nga nakagalot di jay kadtuhan na jananang na kas in baga ni Jesus kadakwada. Ket idi awarwaran dan nakita isuda dagiti kinkukwa da jasno ni apay taktakawon damot. Ba't ninanakaw itong aking bisiro? Apay taktakawon damot yung asno. Sinita sila ng may-ari. But when they answered, the Lord needs it, the owner voluntarily gave the colt together with its mother to the disciples. In here, friends, we see the power of the words of the Lord. Dito'y makita tayo ti panakabalinti sa uti Apo. Everything happened
just as He told them. Amin napasamak kas inbaga na kadakwada. Everything happened just as He told them. What a powerful Jesus we have. Anyan ang manakabalin ni Jesus nga apo tayo. What a powerful Lord we have. Inulit dalaeng dayain sa una, ket intiden dayay makinko ka daya asno kadakwada. The disciples just repeated the words of Jesus, and the owner of the colt obeyed. Anya ti makita tayo ti daytoy. The word of the Lord is powerful. That if it is being repeated, people obey. Ti sa uti Dios ket manakabalin, ken adda pa nakabalin na tapno no maulit daytoy, dagiti tao agtulnog. Sapay to kumatakas ta aging gaita. No daduma, saanan ngagtulnog dagiti tao, handa kayat ti agpa, uno sanda kayat agtulnog iti sa uti apo. Talaga nga nasukirin ti mangkenen ti puso dagiti tao. Di da kayaten iti makangeg iti sao ti Dios. Di da kayaten tagtulnog iti sao ti Dios. Imbagpay da tay makinkukwa iti asno, ta idi anangeg da dayay sao ni Jesus nga inulit dagiti dalan nagtulnog. Voluntarily inted na dayay asno, ken dayay nanang di asno. When the disciples repeated the words of Jesus, the owner of the colt voluntarily gave the colt together with his mother to the disciples. What a powerful word! Anya na nagbilag asa o ti Dios. Kasko nak imbagpay dayjay makinkuka di asno nagtulnog da iti sao ni Jesus. Datayo nga kadi. How about us, friends? How about us? Do we obey the words of the Lord? Do we obey the words of Jesus? Do we have that obeying spirit? Sapay kuma, natulnog tayo ti sa ti Dios, kas, iti panagtulnog, daytoy akin kukwa, iti asno. That when he heard Jesus' words repeated by the disciples, he obeyed. May kadwa. Jesus entered the city of Jerusalem riding on a colt. Kas na ko nakita tay. Ni Jesus simrek ti syudad ti Jerusalem at isakay na ket karnero iti asno. Nakasakay siya sa isang bisiro. Wala pang nakakasakay ni isa doon. He was the first rider of that colt. Isuti mo na nagsakay ti dayta nga asno. Dayta nga urbon. Ket idin nga sumsumrek iti syudad ti Jerusalem, nakita isuna digiti tao, ket idi nga makita da nga sumsumreken, di pa ila nakastrek umasa si dagpay lang, nakita isuna digiti tao, digiti tao na sipakda kay ti sangsanga, bulbulong ti kay kayo, digiti duma inyaplagda, digiti kagayda, iti dalan na ket inpukpukaw da, Hosanna iti nak ni David, Hosanna iti kangatuhan. Hosanna, Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Hosanna iti kangatuhan, Hosanna iti nak ti David, bendito ti umay itinagan ti Apo, Hosanna iti kangatuhan.
Anya nga minti kahit nasa unti, Hosanna. Malaksid iti dayjay kang kantaan tayo nga. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Come on and sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Sige man. Sing Hosanna, sing. Sing Hosanna to the King of Kings. Come on and sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Malaksit ti dadya kang kantaan tayo nga, Hosanna, Hosanna. Anya ka diti kahit nasa unday toy? Kahit nasa unday toy, Lord, save us now. Save now. Isalakan na kami itan. Isalakan na kami itan. Kabayatan na sumsumrek ni Jesus ti siyudad Jerusalem. Nagiti tao kunada. At tuy ti ari. Isalakan na kami itan. Apo. Save us now. O King. Jesus is being exalted as King. Gaputa awan iti iaplagdang red carpet. Di ba no, dagkasarkat at the carpet dito eh? Wala no, it is anniversary kat the red carpet. Anyat kahit nasa unday di red carpet. Dadya magna, di jay kat may sa anatanok. May sa anatanok ang tao, dadya magna, dyan ti red carpet. Gaputa awan pala uso ti red carpet. Kanawan ti naisagana da nga red carpet. Biglaan ti sasarek ni Jesus e Jerusalem. Dagiti tao inya plagda dagiti kagayda. Dagiti tao gaputa awan iti laurel leaves nga iwagayway da kasimbolo iti si babaligi nga isasarek ti may sang ari. Uno may sa general nga nagbaligi manipod gubatan, dagiti tao, nagsipakda kayo ti isang sanga, kadagitagay kayo, isutiin, wagayway da. They instantly declared Jesus as the King, their King. They exalted Jesus as their King. Apay, nakita dano kasano ti panangagas na kay ti tao. Nakita dano kasano iti panangpakan na kay ti sangrep-rep at tao. Nakita dano kasano ti panangisuro na kadakwada nga nangisuro nga daan iti otoridad. They exalted him as king. Itinanghal siyang hari kasi nakita nila kung paano niya ginamot ang maraming tao. Nakita nila kung paano niya pinakain ang napakaraming tao, libo-libong tao. Narinig nila kung paano siya nagturo siya ng may kapangyarihan, may otoridad. And as they remembered all those things, they remembered one person. And this person whom they remembered was King David. Alagipda ni Ari David, nga halos kasdemot lang tinaramid ni David. The greatest king of Israel. Kat kunada, at tuy ti Ari tayo, may salakan kada tayo. Sa wakas, mapapalaya na tayo mula sa pagkaalipin natin dahil sa mga sundalo ng Roma. We will now be freed from Roman subjugation. Mawaya-wayaan tayo matlaengen, manipod iti panangadipan, iti imperyo ti Roma. Kasi mga kapatid, no kasano iti panangparigat, dagiti Espanyol, kaligiti Pilipino idi, kasdiay mati panang parparigat, kaligiti Romano, soldado ti imperyo ti Roma, kaligiti Israelita idi.
kung paanong pinapahirapan ng mga Espanyol ang mga Pinoy noon, ganon din ang pagpapahirap ng mga Roman soldiers at ng Roman Empire sa mga Israelita noon. Kung paanong nagrevolusyon ang mga Pilipino noon sa panguna ni na Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, mga Luna, Francisco Dagohoy, Diego Silang, Gabriela Silang, kung paanong nagrevolusyon sila noon, ganon din ang inaasam ng mga Israelita nung panahon na yun, na sana itong Jesus na to na kanilang itinatanghal na hari ay pangunahan sila. Siya ang magiging isang makapangyarihang general na mangunguna sa revolusyon laban sa imperyo ng Roma. Kung kaya't siya ay itinanghal na hari, they exalted him as king, they declared him as their king, and so they shouted, Hosanna! Save us now! Isalakan na kami ita! Friends, Jesus entered the city of Jerusalem triumphantly. He entered the city as the king, but he entered as a different king. Simrek anay dumdumang ari, imbes nga ari akas may sa general, simrek an napakumbaba nga ari. Imbes nga aglugan ni Suna iti istalyon, may sa akabalyo nga pangyera, nagsakay isuna iti karnero. Ayun hanggang nga karnero, asno. Mas pakti sa kada karnero, no? Suluganan ni Jesus. Naglugan ni Suna ti may sang asno. Urbon ti asno. He chose to ride on a colt, symbolizing his humility as king. The servant king. He entered the city triumphantly as a servant king. He will not be a revolutionary general. Instead, he will be a suffering servant king. Apay a suffering servant king? Nagrigat isuna. Tapno saan adatayo ti agrigat. Natay isuna ije krus. Tapno saan adatayo ti matay. He suffered. Nagdusa si Jesus upang sa ganun na hindi tayo ang magdurusa. Namatay si Jesus sa krus upang sa ganun na hindi tayo ang mamamatay. Dahil sa ating mga kasalanan. He died instead of us. He died for our sins. He suffered instead of us suffering. He saved us from suffering and death. Insalakan na tayo, manipod panagrigat ken patay. Jesus entered triumphantly into the city of Jerusalem to save you and me. Ti saludsod, no abrian day tapusom ita. No lukatan day tapusom ita. If they open our hearts, your heart today, will they see Jesus reigning as King? No lukatanda day tapusom ita, makita da nga ta ni Jesus nga adda iti trono na sa jay. Kung bubuksan ang iyong puso ngayon, makikita kaya si Jesus na nandun, nakaupo sa kanyang trono. As he triumphantly entered the city of Jerusalem, had he entered your heart triumphantly? Simrek nga tan, si babaligi nga ta, nakastrik ni Jesus, di tapusom ita.
Has He entered your heart triumphantly as its King? Have you allowed Him to reign in your heart, to reign in your life? Have you allowed Him to be your Savior, to be your King? In palubos mo nga tan nga isuti mangisalakan ken ka, hinayaan mo na ba na siya ang magliligtas sa iyo? Siya na nga ba talaga ang haring nakaupo sa iyong puso? Baka wala pa dyan. Baka awampay dita. This Palm Sunday, let Jesus triumphantly enter into your hearts today. Iti daytoy a Domingo Ramos. Palubusan nyo ni Jesus as ibabaligi as umrek dita puso yo ita. Hayaan niyong pumasok si Haring Jesus sa inyong mga puso ngayon. Hayaan niyong iligtas kayo ngayon. Hayaan niyong dalhin kayo sa kanyang kalangitan ngayon. Allow Him to bring you to heaven even today. Allow Him to write your name in the book of life today. Palubusan nyo nga isurat na tinaga nyo ija libro iti biyag ita. Palubusan nyo as ibabaligi as umrek ni Jesus iti puso ita kas ari. Ulitek. Hayaan niyong si Jesus ay pumasok sa inyong puso bilang hari. At nang sa ganon, ay maligtas ka mula sa dusa at kamatayan. Palm Sunday would be nothing if we don't allow Jesus to triumphantly enter into our hearts today. Awan serserbi iti Domingo Ramos, awan serserbi dagiti palaspas nga inwagayway tayo. Awan serserbi iti panagkanta tayo ti Hosana ita, no, san tayo met a palubusan ni Jesus asumrek iti pusa tayo kas ari. Let Jesus enter into your hearts as your King today. Agkararag tayo. Kadagiti saan pay anang palubos ken Jesus asumrek iti puso na ita kas ari. Sa mga hindi pa sigurado kung si Jesus nga ay victoriously nakapasok sa kanyang puso bilang hari ngayon, I want you to follow this prayer. At sa mga pusong si Jesus nang nagahari, do the same. Follow this prayer. Reaffirm your commitment to Jesus our King. Let us pray. Panginoong Jesus, sa oras na ito, sa pagdiriwang namin ng iyong pagpasok sa siyudad ng Jerusalem ng matagumpay, binubuksan po namin ang aming puso. Pumasok ka, O Jesus, sa aming puso. Pumasok ka, O Jesus, sa aming buhay. Maghari po kayo sa aking buhay. Iligtas ako sa dusa at kamatayan. Jesus, tinatanggap kita bilang aking Panginoon, aking hari, at aking tagapagligtas. Iligtas ako, Jesus. Salamat po
sa biyaya ng kaligtasan. Salamat po sapagkat ikaw na ang hari sa aking puso at buhay. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Friends, again, let Jesus enter into your heart as King. Allow Him to save you from suffering and death. Amen. Amen. Agyaman kami, Pastor, iti mensahe ti biag. Nga rod ita iti padakaurnong dagiti sagsagot tayo, maawagan dagiti ushers. Iti santuario mo, Apo, ited miti naton mi. Ited mi ken ka, O Dios, naton na panagdaya. Undi pa'y mi ken ka, naton na napnuan panagyaman. Undi pa'y mi ken ka, naton na napnuan ragsak. Agkararag tayo, at tuyo Dios, dagitoy nga daton mi, ingkam ipaikan ka, may ayo ka kadi kadagitoy, maragsakan kadi kadagitoy. Imatanga mo, Apo, dagita nakmoy, suda ng ipaay kadagitoy. Isublim ka ditad adupay kadakwada, numanong mantintedakan ka. Isublim ka di, taglapapusanan pay, aparabor, kan pamanisyon kadakwada. Aramatam nagitoy daton mi, tapno may palawa pa iti Ebanghelyong, may pakamupay ti saom, kaitad adupay at tao. Tinagan mo, Kristo. Amen. Agtalin tayo nakatakder para iti Santa Komunyon.
Tiyapo at da kada kayo. Itangad yun dagiti puspos iyo. Iden tayo ti panagyaman na itiapo Diyos tayo. Isut may tutup na imbag kan may parbang ti kanayon kan sa dinuman, nga ramidan ti panagyaman kan kawapo, ama nakabalin amin, na marso ay ti langit kan daga. Idi rabii nga nyawat na ti bagina may pay kada kami, nangala ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisi na ti tinapay, intada kay tadalan na akinunana, alain niyo kaninyo, daytoy ti bagik amay daton kada kayo, aramidin niyo daytoy apakalalagyapan kanyak. Kalpasan ti panarabiin ang alay ti kopa, nagyaman kan ka, intad na kayo tadalan na akinunana, uminom kayo ti daytoy da kay amin, daytoy ti darak ti barotulag, na iparukpok ka po kada kayo, kan kayo ti ado, may paay ti panakapakawan ti basol, aramidin nyo daytoy apa masansan, kas pakalaglagipan kanyak. Iparukpok mo ti Espiritu Santom kada kami, anatipon ti punditoy, kan kadagitoy asagot at tinapay kan arak, aramidam daytoy kada kami abagin ikandara ni Kristo, tapno ti daytoy alubong agbalin kami abagin ni Kristo, ano subot iti dara na. Wawan ti Espiritu, pakipagkaysa na kami kan Kristo, kan iti tumunggal maysa, kan iti ministeryo ti daytoy alubong, aging gatya ay ni Kristo ti maudi panagbaliki, kat makipagrambak kami kan kuana iti nailangitan na padaya. Gapu ka na so Kristo ng anak mo, kan iti panagtang ti Espiritu Santo, iti nasantuan ng iglesia, kuam amin ti dayaw kan gloria, manakabalan na Diyos, ita, kan tagnanayon. Amen. Gapu, tada, laang may sa tinapay, datayo, kamang tayo, iti may sa abagi ni Kristo. Titinapay, apisyan tayo, isut pa ng kairaman tayo, itibagi ni Kristo. Tibagi ni Kristo, may daton, gapu kada tayo. Tidara ni Kristo, na iparukpok gapu kada tayo. Kakabsat, tilamisan ti Apo nakasagana. Kabayatan ngagtugtukar iti organista tayo, umay kayog parintumong katawatan nyo ti elemento ti Santa Komunyon. Ni Kristo, ti Espiritu na, adda iti daytoy at tinapay kan kopa. Maiyawat kada kayo, tina-espirituan abagi kandara ni Kristo. Lakamin nyo, awatan nyo, nga daan panagyaman, kan panagdayaw. Intun maawat nyo, digito yung elemento, urayan nyo, ti sao nga kanan nyo, kan inuman nyo, sayon to kanan, kan inuman, digiti elemento ti komunyon. Jesus, kinunana, Shakti tinapay tibiyag. Shakti tinapay tibiyag. Iti panagkunana da ito'y, kaya't nangipakamuka da tayo,
kay sulaing ti makasabat, kadagiti amin akasapulan tayo. He is the only answer to all our needs. And so He tells us, I am the bread of life. I am the bread of life. Kas awatin nyo, titinapay kan kopa, as you receive the bread and the cup, you thank Him. Agyaman kay kan kuana. Taimbilang na kayo may karing umawat, iti na espiritu na bagi kandara na. Agyaman kayo. Agyaman kayo. Itangarod ni Kristo kinana, dahil ito'y tibagik amaytad ka po ka na kayo, alain nyo, kanin nyo. Ni Jesus kinunana, dahil ito'y tidarak, amay parukpok kada kayo. Uminom kayo amin ti daytoy. Benisnam dagitoy nga anak mo, O Dios, ang naglakam iti Santa Komunyon. Kas nangan kan iminumday ti bagi kan dara mo Kristo. Umimbag da kadi kay ti amin asaksakit da. Sumalon at da kadi pagasatem kad ida. Pasantum ida. Tinagan mo Kristo. Amen. Tumakder kay kakabsat. Ingkay ipakaam mo ti dakkel ngayat ti Dios kada kayo. Kalagitisan pa'y nga imawat ti komunyon, umay kayo kadi. Para kada tayo amin daytoy. This is for all of us. It doesn't matter whether you're a Methodist or not. You are welcome in the Lord's table. May salaan. Ni Jesus kinana, dahil ito'y tibagik, amay paay, gapo kata kayo, alain nyo, kanin nyo, katagyaman kayo. Dahil ito'y tidarak, amay parukpok gapo kata kayo. Minom kayo amit iti ito'y, kat lagi bandak. Kas kanen kaninuman nyo, tibagi kandaran ni Kristo.
Ti Apo ipay nakadit panakaagas ka na kayo. Ti Apo ipay na kuma. Ti panakapansanto ka na kayo. Ti Apo ipay na kuma. Ti sumbat kahit karkararagyo. Amen. Amen. Tumakder kayo, kati pakamuyo ti dakkel ngayat ti Diyos. Iti biyagyo. Tumakder tayo. Datay amin ti kararag ti panagyaman. Agnanayon na Diyos. Agyaman kami kan kagaputi dahito na santuan a misteryo. Anang hidatunam ti biyag magpay ka na kami. Patgam tapno mapan kami ti lubong babayan ti panakabalin ti Espiritum. Kasitad mi ti biyag mi kay sabali. Tinagan Yesu Kristo nga po mi. Amen. Agtugaw tayo. Oh
Anyan ang nagsayat, O Jesus, sika nga ari dagiti ari, sika nga apo dagiti apapo. Anyan ang nagsayaat, apastreken da ka iti puso mi. Kas iti si babaligi nga sa sarek mo iti syudad Jerusalem, O Heso Kristo, sika nga ari mi, sika mangisalakan mi, pinastrek da ka iti puso mi, pinastrek da ka tibiyag mi, kat ita lakaman mi itibiyag anananay. Lakaman mi o apo tibiyag, anay salakan. Lakaman mi tibiyag, ngagnanayon. As we let you enter triumphantly into our hearts, we enjoy a life that's abundant and full, a life eternal. How good it is to know that you are now in our hearts reigning, Lord Jesus. Apo Jesus, tuwatan mingurot kan ka ita, kas agtaen ka kan agari ka iti puso kan biyag mi, agasam ka di dagiti nasakit mi, pukawam dagiti anayan ti bagi mi, pukawam ti saem, pukawam ti ut-ut, amarikrik nami. Heal us, O King. Heal us, O Savior. Ease out every pain from our bodies. Ease out every pain from our hearts. Kas trabahador mo, nga intelek mo, ang mga iwan kayo ito'y nganak mo wapo. Umayak ka, ibabaet kong rutkan ka, dagito ng anak mo ita, O Diyos. I come and pray for them. Shower them with your overflowing blessing and mercy. Shower them with your overflowing grace. Keep them safe. Para buram, benesyonam, aywanam salwadam ida. Agtultuloy ka di. Iti panagserbida ken ka. Agtultuloy ka di. Iti panagdaydayaw da ken ka. Benesyonam mo ti iglesia mi, ti Nax United Methodist Church. Nagiti trabahador na, pastor, diakonisa, ti kamkaman ti konseho, agrama dagiti ministries na. Italik mi amin dagitoy wapuken ka. Italik mi amin dagitoy. Amen. Amen. Ijay krus agurayak, talket ken namnamak, ingganat maragbatak, na gloria at nabiyak ni Jesus. Ijay krus, inted natiraguk, ingganat diak magunod, gloria di agibus. Kakabsat, tiyapo na asikanayat, tiyapo kayat na nga isalakan na kaita. The Lord wants to save you this very moment. Hosanna is our shout. Save us, O King. And He wants to save you right now. Just let Him enter into your hearts. Let Him reign into your hearts as your King. And for sure, salvation is yours.
Awatan tayo nga ti pamedisyon na ita. Ti bendición ti Dios eterna ken ka, para puna eterna at familia. Ti masakbayam, tawidan na santuan, bendition iti Dios kanay eterna. Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigbig ko mati puso, bendition ti Apo. Ti bendition ti Dios eterna anak mo, para puna eterna apo. Masakbaya, tawidan na santuan, bendition iti Dios kanay eterna. Tinagatama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.